terbayangkan betapa peningnya generasi milenial di Malaysia. Sejarah di negeri ini benar-benar keruh, belum dibersihkan. Dongeng dan fiksi masih bercampur dengan sejarah resmi. Maka ada kesan pula, kaum Melayu Malaysia cenderung memutarbalikkan sejarah demi kebesaran atau kehebatan Melayu. Salah satu contohnya adalah kisah hubungan Sultan Melaka dan Maharaja Cina di masa lalu. Saat itu jelas, Melaka tunduk kepada Cina. Melaka meminta perlindungan Cina. Tapi dalam dongeng sejarah, ditulislah kisah yang berusaha mengaburkan kelemahan Melaka itu. Misalnya dongeng bahwa Sultan Melaka mengawini putri Raja Cina. Begitu pula dongeng Raja Cina yang meminum air basuhan kaki Sultan Melaka demi kesembuhan penyakitnya. Semua ini hanya hikayat, mitos. Tujuannya ingin menutupi atau mengaburkan bahwa Melaka sebetulnya tunduk kepada Cina. Kalau Anda baca tulisan-tulisan sejarah Melayu, Raja Cina itu jatuh sakit sebab dia suruh Raja Melaka menyembah dia. Kerana itu dia perlukan air basuh kaki Raja Melaka supaya dia sembuh. Kan terbalik ceritanya di sisi sejarah. Dari sisi sejarahnya, Raja Melaka memang menyembah Raja Cina. Mengantar hadiah, pergi melawat ke Cina. Raja Cina tidak pernah datang ke Melaka. Ini sejarah. Masih ada mitos-mitos yang lain. Misalnya soal Hang Tuah. Silakan kakak yang cantik melanjutkan. Hai teman-teman, ketemu lagi. Hari ini kita membahas mengenai mitos Hang Tuah. Sejauh ini, Melayu Malaysia masih yakin bahwa Hang Tuah itu wujud. Adapun orang Indonesia menyebutkan bahwa Hang Tuah itu hanya dongeng atau hikayat. Cerita Hang Tuah ini mirip dengan cerita-cerita Panji di Nusantara. Semua itu hanya fiksi. Karena itu, dalam pendidikan di Indonesia, cerita hikayat dan dongeng ini masuk dalam kategori sastra fiksi. Nah, berikut ini adalah pernyataan Profesor Ahmad Adam mengenai Hang Tuah. Yuk langsung kita simak aja ya teman-teman. Orang Melayu terutamanya mesti menyatakan yang benar. Bukan bangsa yang membina nasional ini berasaskan kepalsuan. Sebab itu saya bertegas mengatakan sejarah mesti membersihkan dirinya daripada cerita dongeng dan khayalan mitos. Untuk membuktikan cerita Hang Tuah, seperti yang mereka sebut Hang Tuah, memang sebuah mitos belaka. Saya telah menggunakan kaedah filologi. Jadi ada orang mengatakan saya mesti buktikan itu benar-benar mitos. Artinya saya kena buktikan bahawa Superman itu wujud. Itu kan tak logik itu. Padahal saya sudah buktikan banyak melalui cara kaedah filologi. Mereka yang yakin Hang Tuah itu wujud menggunakan sumber satu, sejarah Melayu. Kedua, mereka menggunakan sumber hikayat Hang Tuah namanya hari ini. Saya ubah hikayat Hang Tuah. Dua-dua teks ini sudah saya kaji. Jadi ada orang mengandaikan gelar Laksmana. Dalam dokumen review itu memang ada tersebut, ada surat, dua surat ditandatangani oleh Laksmana Melaka. Jadi, tapi mereka mengandaikan Laksmana Melaka itu ialah Hang Tuah atau Hang Tuah. Siapa kata tak pernah tertulis nama Hang Tuah dalam surat-surat itu? Cuma Laksmana Melaka saja. Dokumen review, satu lagi Commentaries of Alfonso d'Albuquerque, memang membuktikan bahawa Laksmana Melaka itu pada zaman Sultan Alauddin wujud. Dan dokumen ini, dokumen review dan commentaries oleh Alfonso d'Albuquerque itu memang sudah diketahui sejak lama dahulu. Hanya baru-baru ini pencarian itu yang timbulkan. Yang sebenarnya bukan perkara baru. Jadi seperti yang saya sebutkan tadi, Laksmana yang menulis surat kepada Raja Review dalam tahun 1480, 1481 bukan Hang Tuah. Tidak ada bukti. Klaim sebegini samalah tarafnya dengan individu yang mendakwa mereka adalah anak cucu Hang Tuah. Itulah teman-teman pendapat dari Profesor Ahmad Adam. Intinya Hang Tuah itu hanya dongeng. Laksmana Melaka memang ada dan disebut dalam berbagai catatan sejarah.
tapi tak ada yang menyebut nama Hang Tuah. Sejauh ini nama Hang Tuah juga tidak ada disebut dalam prasasti manapun. Yuk langsung kita simak lagi videonya teman-teman. Dan 5 kadek itu ialah 5 bersaudara Hang Tuah, Hang Jebat, Hang Kusturi, Hang Lekir, Hang Lukewa. Tiru daripada Siti Panji juga. Jadi mitos Hang Tuah atau Hang Toh, saya dah terangkan kenapa ada 2 gelar. Ramai yang tidak menyangka, semua orang percaya, termasuk sejarawan konon. Tidak menyangka seluruh kisah ke-11 dan 12 dalam teks sejarah Melayu yang mengandungi nama Tun Silalang dan kisah ke-9 dan 10 dalam Raffles manuskrip 18, maknanya salah satu anda baca sejarah Melayu akan menyatakan cerita Sultan Mansur Shah meminang puteri Raden Galuh Chandra Kirana. Orang percaya ni, ya, Melaka ni hebat, pergi ke Jawa. Padahal Jawa tu kerajaan Majapahit yang terbesar di Asia Tenggara waktu itu kan. Di Melaka pernah punya hebat juga. Tapi ini mitos saja. Tujuannya ialah melalui kisah lawatan ke Majapahit, pengarang sejarah Melayu ingin memperagakan kebesaran Raja Melaka. Dan dalam kisah inilah diperkenalkan nama gelar Hang Tuah dan Hang Toh atau Hang Toh. Lawatan ke Majapahit itu saya katakan fiction. Tadi saya dah uraikan apa makna mitos. Ini mitos, ini fiction. Lawatan itu tidak mungkin berlaku kerana Majapahit ketika pemerintahan Mansur Shah sedang dilanda perang saudara, civil wars one after another. Tahun 1451, 1453-56 sebelum Mansur naik jadi raja, Majapahit pun tiada raja. 1466 sampai 1468, nah ini Mansur Shah dah jadi raja. 1468 sampai 1474 dan 1478. Semuanya waktu-waktu ini menunjukkan perang saudara, unrest di Majapahit. Masing-masing cuba menumbangkan raja yang ada sampai ada masanya tidak ada raja. Satu lagi yang pelik, Patih Gajah Mada dalam sejarah yang sebenar mati pada tahun 1364. Sedangkan Melaka dibuka sekitar 1400. Macam mana pula Gajah Mada, Sultan Mansur boleh jumpa Gajah Mada? Gajah Mada mati 1364. Itulah teman-teman pernyataan dari Profesor Ahmad Adam. Cerita fiksi yang berbau sejarah di Jawa juga ada. Tujuannya dibuat untuk propaganda kerajaan di zaman dahulu untuk menunjukkan kehebatan seorang raja. Tapi cerita fiksi biasanya tidak diperhitungkan dalam penulisan sejarah. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat, tetap sehat dan semangat. Sampai jumpa kembali.